مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين. الحمد لله في كل آن وحين. الحمد لله كما حمده نبينا سيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا. وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وعوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق والمسجد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام ترقدت عيني، وأجمل من كلام تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. البعدان سبل ختم الرسل، مولائے کل جسم غبار رہ کو بخشا فرود وادی سینہ۔ نگاہ عشق مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki linn finn donn nou lokazion, linn finn donn nou tawfik pou reyni dan masjid, pou aprann apropo lafami de Ahl Bayt. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou prezans, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat dan so bargah, e tou seki nou pou gagn lokazion aprann, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal, e tou bann dwa ki nou pou demande, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, par sadqa Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, par sadqa lafami de Ahl Bayt, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte tou nou bann dwa. Kouma nou ti pe explike apropo enn gran sahabi Rasoul, Hazrat Saad bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, ki parmi bann Ashra Mubashshara, ki parmi 10 personn ki li finn gagn bon nouvel dan dounia mem, ki zot bann jannati, e parmi sa 10 la ena Saad bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu. E sa osi nou ti aprann ki Hazrat Saad bin Abi Waqqas radiyallahu ta'ala anhu, li ti enn gran zeneral de ger, e li finn fer Islam port plizier viktwar, e enn parmi so bann garson apel Ibn Saad. Alor, o debi, Ibn Saad finn refiz pou lager avek Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, kont Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, parski so papa ti enn gran sahabi, enn Ashra Mubashshara, me Ubaidullah bin Ziyad, sef pou Yazid, vedir bann sef pou Yazid, so group, apel Ubaidullah bin Ziyad, finn inflians bann la par larzan e par pos gouverner ki Ibn Ziyad finn inform zot. Alor, dan lepok avan osi, ti ena sa bann personn ki bribe zot avek larzan, oubien dan lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam osi ti ena bann dimoun ti kontan larzan. Samem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki mo per de kiksoz pou mo ummat. Premie, se larzan, e deziem, se bann madam. Azordi, ou trouv mousalman pe tom dan enn kalite presipis, swa linn finn tom dan enn presipis akoz bann madam, oubien linn finn tom dan presipis akoz larzan. E samem de kiksoz ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti dir ki li per pou so ummat. Mem Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki ti ena enn madam ki ti pe met dirouz e enn madam ti pe met tintir. Alor, letan linn finn mor, ki'nn finn arive, parmi bann azab kabar, sitan bann farishta inn ris-ris so lalev ziska li pena mem lalev. Li pena mem lalev, bann inn ris-ris so lalev, li pena mem lalev. Li ti pe tenn seve, bann farishta inn ris-ris so seve, ziska seve si li pena, e bann laviann ki dan so latet si pena, bann farishta inn ras tou. Mem bann zong, bann farishta inn ras sa bann zong la. E letan sa madam la inn vinn rev dan so fami, linn finn trouv sa rev la bien diferan, alor inn al kot enn dimoun seki konpran rev. Alor, letan li pe explik li sa, li dir li, mo'nn finn rev sa madam la, ki so seve, li pena seve, e bann anba so seve ena bann laviann, mo trouv li inn derasine. Mo'nn trouv li pena lalev. Mo'nn trouv ki li pena zong. Sa personn ki konpran rev la demann li, be eski sa madam la ti pe tenn seve? Li dir li wi. Li dir, eski sa madam la ti pe met dirouz? Li dir li wi. Li dir, eski sa madam la ti pe met tintir? Li dir li wi. Li dir, pou samem ki li pe gagn azab kabar dan so kabar. Me aster enn nouvo lalwa inn sorti. Vedir ena dirouz vezital, vedir pena lagres pork ladan, vezital. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa'nn finn dir ki pa met dirouz akoz ena lagres pork ladan, non. Pa'nn dir sa li. Li'nn dir pa met dirouz pou letan bann zom get ou, pa inflianse avek ou. Pou sa ki pa met dirouz. Alor, nou, nou rod enn metod pli fasil, alor pena lagres pork ladan, alor nou pou mete. Me nou koze mem, koze mem, pa gagn okenn leson, me kan pou al sagrin, letan ou pou rant dan kabar. Alor, Ibn Saad finn inflianse par Yazid, so bann, seki finn ofer li larzan e pos gouverner, e ki finn arive, ki Ibn Saad finn inform Ibn Saad, si to refiz sa, alor bann kado, seki mo pe donn twa, si to refiz li, to pou gagn enn move sirpriz ki komkwa to lavi pou vinn an danze. Vedir, so lafami e limem so lavi pou vinn an danze si li pa finn aksepte sa propozision ki Ibn Saad finn fer. Finalman, tante par larzan, tante bann benefis mondial, Ibn Saad, li finn aksepte pou pran so larme pou vinn dan Meydan al-Karbala, an faver de Yazid, pou deklar lager kont Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, pou deklar lager kont lafami de Ahl Bayt. Alor, Ibn Saad finn pran so larme, finn vinn dan Karbala, ti 7em Muharramul Muharram, dan 61 Hijri, ki Ibn Saad finn ariv dan Meydan al-Karbala. Premie soz ki li finn fer, li finn ordonn so bann solda, li dir, "O mo bann solda, ki bor larivier Fourat, pou ki bann Ahl Bayt, zot prive de swaf e finalman zot pou aksepte propozision ki Yazid finn fer." Alor, so bann solda finn bor larivier Fourat, zot pa finn les okenn manm de Ahl Bayt Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu pran delo. Alor, Ibn Saad finn panse ki si li priv bannla kont delo, alor bannla pou aksepte propozision de Yazid. Pandan 3 zour, ni zot finn manze, e pandan 3 zour, ni zot finn bwar delo. E ti dan enn soley bien brile, e larivier Fourat ti interdi pou bann lafami Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, me ninport ki zanimo anvi, mem enn kafir, si li anvi, li kapav bwar sa delo la, me ti interdi pou lafami de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E sa bann kriye ki zot finn fer avek lafami de Ahl Bayt. Alor, dan laplenn de Meydan al-Karbala, de kote Yazid, ti ena 22 000 solda, e de kote Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, ti ena anviron 82 personn. 82 personn pou al lager kont 22 000 solda, li pa enn kiksoz ki fasil. Alor, dan Meydan al-Karbala, anviron 22 000 solda finn reyni laba e inn vinn mobilize pou lager kont Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu e so lafami ki ti 82 personn. Alor, sa batay la, li pa selman ant Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu e Yazid, me li enn batay ant laverite e lafoste, ki nou apel haq e batil. Si Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ti anvi, li ti kapav pran enn pos gouverner e al asize trankil, so lavi pou roul normal, e so lafami si, so lavi pou roul normal. Me Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, gharana e Rasoul, pa'nn finn aksepte ki pou port serman dan Yazid so lame. Malgre de kote Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, zot pa ti nonbre konpare kont Yazid, me zot finn fer prouv zot kouraz, zot finn prouv zot iman, e malgre 3 zour konsekitif, zot finn prive kont delo e bann nouritir dan enn soley bien ardan dan Meydan al-Karbala, zot pa'nn finn rekile, me zot finn al pli devan. Malgre ki Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn esey fer larme Yazid konpran ki so prezans dan Koufa pa pou lager ni pou pouvwar, me plito pou propaz din al-Islam. Vedir, azordi, par exanp, get Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, li pe al propaz din al-Islam, me finalman, ki finn ariv li? Li finn ariv li dan enn sitiasion kot Yazid e so larme pe vinn rod lager avek li. Letan ou pres din al-Islam, samem kiksoz arive. Letan ou montre din al-Islam, samem kiksoz arive. Par exanp, enn personn, nou pran li enn imam, li pe propaz din al-Islam. Bien bon. Me an retour, Li finn koz enn koze, 50 dimoun pou koz so koze par deryer. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, zour de Yawmul Qiyama, enn dimoun ki bann dimoun ti pe koz pou li mal deryer so ledo, alor zour de Yawmul Qiyama, letan li pou leve, Allah pou ordonn li, li dir, "O banda, rant dan Jannat twa." Li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mo'nn fer boukou gouna, be kouma mo kapav gagn Jannat koumsa?" Li dir, "Par swadizan bann frer mousalman, ti to frer mousalman, me par deryer to ledo, ti pe koz bann kiksoz mal pou twa. Zot finn pran tou to gouna e zot finn donn twa tou zot sawab. E azordi, twa to pe rant dan Jannat, me bann la pe rant dan Jahannam." Alor, nou, nou swazir ki nou anvi rantre, nou anvi rant dan Jannat, oubien nou anvi rant dan Jahannam. Alor, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu pe fer larme Yazid konpran ki so prezans dan Koufa pa pou lager, ni pou pouvwar, ni pou pos gouverner. So prezans dan Koufa, se pou propaz din al-Islam. Mem letan Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu finn propaz din al-Islam dan Makkatul Mukarrama, li finn gagn enn kalite bate, ki bate li finn gagn ziska li finn perdi konesans. Alor, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn dir, o larme Yazid, ki o larme Yazid, mo pa'nn finn vinn dan Koufa pou pran pouvwar ni pou lager, me mo'nn vinn dan Koufa pou propaz din al-Islam. Alor, larme Yazid, zot ti finn tante par larzan, zot pa'nn finn gagn mwin ezitasion pou fer shahid bann Ahle Bayt, mem Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, e dan lakel Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki selwi ki finn donn Hussein difikilte, alor li finn donn mwa difikilte. Vedir si larme Yazid finn donn Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu e lafami de Ahle Bayt difikilte, an vre dir, inn donn Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam difikilte. Alor, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn fer trwa propozision a Ibn Saad pou aret sa lager ant larme Yazid e Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Li dir, o Ibn Saad, ki les momem an personn al koz avek Yazid pou aret sa lager la. E deziem, li dir Ibn Saad, li dir, mo pena okenn lintansion pou lager avek zot, alor si zot pa pe aksepte, alor les nou al trankil. Les lafami Ahle Bayt al dan enn lot landrwa trankil. E trwaziem propozision, li dir Ibn Saad, pwiske zot ena lintansion lager, alor nou, nou pena sa lintansion la pou lager, alor les nou al dan enn lezot landrwa oubien enn lezot lavil pou propaz din al-Islam trankilman. Alor Ibn Saad finn trouv sa trwa propozision la korek, alor li finn al kot Ibn Ziyad. Dan so tour, Ibn Ziyad osi finn aksepte sa trwa propozision ki Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn fer. Me ena enn jahil, ena enn iletre, nome Shimar, finn dekonsey Ibn Saad e Ibn Ziyad pou rezet sa propozision ki Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn fer. Li dir ki, o Ibn Saad e Ibn Ziyad, si ou les Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ale, alor for tar sitiasion pou vinn pli konplike e pou vinn pli difisil. Alor fini sa problem la lamem, swa nou lager, nou touy zot, swa bann la lager, nou lager, bann la touy nou. Ant le de enn, alor pa bizin les bann la ale, alor li pe rod dir ki bizin lager mem avek Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Kan Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn trouve ki sa lager la pa pou kapav arete, alor li finn reyni bann lafami de Ahle Bayt dan 10em Muharramul Muharram, e li finn fer enn khoutba, enn diskour avek bann la. Dan so diskour, li finn adres avek bann la, e dir, sandout nou shahadat finn fini ekrir dan lame lennmi de Yazid. Alor, avek tou sinserite, mo finn donn permision, tou sa ki anvi ale, pandan lanwit zot kapav ale, mo pa pou ena okenn repros lor zot. Parski larme Yazid pa bizin zot, larme Yazid bizin mwa. Dan sa moman la, ki Hazrat Abbas e so frer finn debout, dan enn sel lavwa zot finn dir, eski nou kapav ale e apre ou shahadat nou res vivan? Ki o Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn montre nou sa, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn montre nou pou fer sa, E ni Allah subhanahu wa ta'ala, nou fer serman lor Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou lager avek bann lennmi ziska nou pou donn nou lavi osi. E ti ena Hazrat Imam Muslim bin Ajusa As-Sadi radiyallahu ta'ala anhu finn deboute, li dir ki zame mo pa pou ariv ki nou pou kit ou nou pou ale. Zame pa pou arive ki nou pou kit ou nou pou ale. Li dir, mo pou lager avek bann lennmi avek mo pik, mo pou lager avek bann lennmi avek mo lepe, ziska bannla kas mo lepe, kas mo pik, e finalman, si mo pena okenn zarm pou lager, mo pou fer lansman bann ros, mo pou ramas bann ros, mo pou lager kont bannla, ziska mo donn mo lavi isi, dan fi sabilillah, pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Ena Hazrat Saad bin Abdullah Hanafi, radiyallahu ta'ala anhu, finn dir, zame mo pa pou kit ou, konpagnon Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, si fale mo aksepte donn mo lavi 70 fwa, me selman pou plezir Allah subhanahu wa ta'ala, mo pou lager, mo pa pou kit ou tousel, mo pa pou ale. Finalman, tou bann konpagnon de Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn rezonn dan enn sel fason. Dan enn sel fason zot finn rezone, e personn pa finn kit Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, malgre ki zot kone zot lavi an danze. Apre Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu e so bann konpagnon finn pas lanwit, zot finn pas lanwit dan demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, dan demann tawba, zot repanti avek Allah subhanahu wa ta'ala, e bann lezot ibadat zot finn fer, e kot zot ti ete, zot finn fouy enn kanal toutotour, e dan sa kanal la, zot finn met enn dife pou ki bann lennmi de Yazid, bann lennmi pa vinn atak zot pandan lanwit, e lafami de Ahle Bayt finn res reveye mem, ziska lafami de Ahle Bayt finn fer boukou dwa, zot finn fer boukou bann astaghfar, zot finn fer lezot bann plizier bann ibadat ankor. Dan 10em Muharramul Muharram, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn antann tanbour pe tape, pe sone, pe tape, alor ki pe anons lager, alor bizin koumans lager. Alor avan lepok lager, kouma mo ti dir ki ena enn bannla met enn zour, enn ler, enn dat, e avan ki koumans lager, bannla tap tanbour, alor fini kone ki prepar zot lager, li bien pre. Alor Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn koz avek Ibn Saad, li dir, "O Ibn Saad, les nou al trankil. Zot pa pe les nou al trankil, ni zot pe les nou propaz din al-Islam, ni zot pe les nou fer bann kiksoz seki bizin." Alor, sitan zot finn aveg avek tantasion bann kiksoz materyel, alor zot bann finn aksepte propozision de Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. E Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, 10em Muharramul Muharram dan an 61 Hijri, enn zour vandredi, Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu e so bann konpagnon finn akonpli enn namaz Fajr an jamaat, e samem dernie namaz ki pou bann parmi zot, seki Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu e plizier bann lafami de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Apre namaz, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn adres avek so lafami e li finn explik zot lafami ki zot lager kont bann Yazid, li pa pou kapav arete, alor pran kouraz, pran sabar, e kan Allah subhanahu wa ta'ala li avek nou e nou kone nou dan le semin drwa. De lot kote, bann lennmi finn deza pre pou koumans lager e zot finn koumans apros avek latant de Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Sertin parmi pe fer boufon avek Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Sertin pe fer boufon avek Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, e enn parmi bann konpagnon de Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ki ti apel Hazrat Muslim bin Rawsa radiyallahu ta'ala anhu, sa konpagnon la ti telman ankoler par bann boufonnri ki bann lennmi ti pe fer, alor li ti pre pou koumans lager avek zot, me Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn anpes li. Mem li pe fer boufon, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn dir li, "Gard to kalm, pa bizin al lager avek zot." Alor, Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn lev so lame, e li finn fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. E dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, pini enn parmi bann lennmi ki ti pe fer boufon avek li." Alor, so seval finn zet li anba, par ter, e li finn tom dan enn trou ki so lazam finn kase e li finn mor sur le lieu la mem. E enn deziem lennmi finn koumans insilte Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Par Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu so dwa, sa personn la finn resanti li, li bizin al twalet, e kan li finn koumans dezabiy li, enn skorpion finn pik li, e avek sa douler for la mem ki li finn mor. E enn trwaziem finn fer boufon avek bann Ahl Bayt, e ki bann la pa gagn drwa bwar delo larivier Fourat. Toutswit, toutswit, so seval finn koumans galoupe, e li osi finn koumans galoup deryer so seval, ziska li finn koumans gagn swaf. E kan li finn apel kikenn pou amenn delo pou li, alor li osi finn, li pa'nn resi anval enn gout delo, li finn mor laba mem. Kan ti pe fer boufon avek lafami de Ahl Bayt. Alor, la nou gagn enn leson, bann dimoun ki fer boufon avek lafami de Ahl Bayt, zot gagn sa kalite, Allah subhanahu wa ta'ala pran sa kalite sanksion la. Aster panse, bann dimoun ki fer boufon avek Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zot halat ki pou ete? Bann dimoun ki dir zot parey kouma Rasoul, zot halat kouma pou ete? Zot sitiasion kouma pou ete? Bann dimoun ki pe fer karikatir pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, pou zot, zot sitiasion, zot halat ki pou ete? Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li sap nou kont sa bann fitna la, e nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li touzour donn nou sa muhabbat e Rasoul, muhabbat pou bann lafami de Ahl Bayt. Malgre sa trwa lennmi la finn mor avek dezoner, me lezot bann lennmi la, zot pa'nn finn gagn okenn leson. Me Bishr Al-Hafi radiyallahu ta'ala anhu dir ki sak evennman ki travers devan ou lizie, alor tir enn leson depi ladan. Parski kapav enn zour pa enn zour ou osi ou ena pou pas dan sa staz la, alor ninport ki evennman travers devan ou lizie, tir enn leson ladan. Par exanp, enn dimoun intekal, tir enn leson ladan, kapav demin ou tour, kapav taler ou tour. Ou pe trouv enn dimoun, par exanp, li pa'nn finn met kas, li pe roul motosiklet, li finn tonbe, li mor, be alor tir enn leson ladan ki lot kout, letan ou pe roul enn motosiklet, met ou kas bien, roul ou motosiklet bien. Koumsa mem Bishr Al-Hafi radiyallahu ta'ala anhu dir ki ninport ki kiksoz, alor tir enn leson ladan pou ki sa leson la vinn enn bon kiksoz pou ou. Alor, letan nou pe aprann lafami de Ahl Bayt, mem zot dan laplenn, dan meydan Karbala, alor ki zot finn fer? Zot finn fer swalat. Letan nou lir, nou ouver soura 5, soura Al-Maida, verse 6, nou pou gagn enn verse kot Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Ya ayyuhallazina amanu iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum." Li dir, o bann krwayan, o bann selwi ki ena iman, kan zot desid pou debout pou namaz, vedir kan zot debout pou fer namaz, alor lav zot figir, zot lame ziska kot koud, e pas zot lame lor zot latet, e zot lav zot lame lor zot latet, e lav zot lipie ziska kot sevi. Vedir, Allah subhanahu wa ta'ala dan soura 5, dan soura Maida, pe dir nou ki avan ki nou pou deboute pou fer namaz, nou bizin fer wazou. E wazou, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn sa kat faraz la dan Koran. Vedir, ou lav ou figir, pran koumansman ou seve, pou vinn anba ou montan, pran enn kote zorey, pran lot kote zorey, tou sa figir la, li bizin mouye bien. Ena bann personn pe pran delo, pe tap dan figir, isi pa'nn mouye, anba labarb, isi anba montan pa'nn mouye, fron ankor sek, alor so wazou pa konte. Deziem faraz ki Allah subhanahu wa ta'ala li dir, ki lav zot lame ziska kot koud. Vedir, letan ou lav, fer wazou, premie faraz se ou lav ou figir, deziem faraz se ou lav ou koud. E trwaziem faraz, se ou fer masa latet. Vedir ou fer enn kar masa latet, li faraz. E katriem, ou lav ou de lipie ziska kot sevi. E Allah subhanahu wa ta'ala li dir, e si zot dan leta de inpirte, vedir si zot napak, alor pirifie zot mem bien. Alor, si ou napak, alor pa vinn dan namaz koumsa, pirifie ou bien. E si zot malad, oubien zot an vwayaz, oubien kelkenn parmi zot finn fer zot bezwin, oubien zot finn gagn relasion, oubien avek zot bann madam, dan sa bann ka la, zot lav zot, zot pirifie zot avek delo. Pirifikasion avek delo, e si finn arive, zot pena delo avek zot, alor pirifie zot avek later. Vedir Allah subhanahu wa ta'ala pe montre nou, si enn plas ou'nn ale, ou pena delo, pou gagn delo lwin, alor fer tayammum. Pou fer tayammum, boukou bann personn kapav zot pa kone, mem ena enn personn li demann mwa, be letan nou fer tayammum, nou pou pran later, nou pou fer kouli avek sa. Nou pou pran later, nou pou fer kouli avek sa. Me tayammum pa fer koumsa. Tayammum, ou tap ou lame lor later, oubien lor enn miray, oubien lor enn ros, ou pou pran li, ou pran ou lame gos, ou pou fer li koumsa, ou pou retourn li, ou pran ou lame drwat, ou fer li koumsa, ou retourn li, ou fer li, ou retape, ou fer ou figir, vedir wazou finn akonplir. Vedir tayammum finn akonplir. Sa montre ki mem Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn prive avek delo, me zot finn fer tayammum, zot finn fer swalat avek jamaat dan Meydan al-Karbala, kot zot kone ki zot shahadat, zot pou shahid dan fi sabilillah. Alor, malgre sa trwa lennmi la finn gagn dezoner, alor lezot ankor pa'nn finn gagn, pa'nn finn tir okenn leson ladan. E dan anviron dan Karbala, bann abitan finn aprann ki Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu so lafami an danze. Vedir bann abitan de Karbala, zot finn kone, zot finn aprann ki Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu e so lafami an danze, sertin finn vinn dan faver Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu pou lager kont Yazid. Sa bann dimoun la finn dir, "O Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, osito, osi lontan ki ou disan dan ou lekor, nou ena disan dan nou lekor, nou pou lager pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou lager dan fi sabilillah." Vedir, mem bann lennmi nonbre, alor, tan ki pou ena disan dan nou lekor, nou pou kontign lager pou fi sabilillah dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Bann konpagnon de Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn lager ziska zot finn shahid, me tan ki zot ti ankor la, zot pa'nn finn les okenn Ahle Bayt pran par dan lager. Vedir, tan ki sa bann dimoun la ti la, zot pa'nn finn les lafami Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam lager. Me apre ki zot fini shahid, alor bann Ahle Bayt, zot oblize lager, alor zot finn pran par dan sa lager la. E bann la osi finn shahid. Zot finn lager avek boukou kouraz, e osi zot finn touy boukou solda de larme Yazid. Parmi bann konpagnon ki finn shahid, ena Hazrat Imam Muslim bin Rusaja radiyallahu ta'ala anhu, ki ti enn zelev de Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, ti ena Hazrat Wahid bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, enn zenn garson, e li ti enn sel garson pou so mama, e li ti ena 17 an, e 17 zour apre so maryaz, li finn shahid. Hazrat Hur radiyallahu ta'ala anhu, ki ti enn gran zeneral de ger dan larme Yazid, me finalman, li finn vinn de kote Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Parmi bann Ahle Bayt ki finn shahid, ti ena Hazrat Qasim, garson de Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, e Hazrat Abbas, frer de Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Ti ena Ali Akbar, garson de Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, ki ti ena 18 an. Ti ena Ali Asghar, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu so garson ki ti ankor ti bebe. Ti ena awlad Aqil, ti ena Hazrat Abdullah radiyallahu ta'ala anhu, Abdurrahman e Jufar radiyallahu ta'ala anhu. Shahadat de Hazrat Qasim radiyallahu ta'ala anhu, vedir garson de Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu. Hazrat Qasim bin Hassan, li ti ena 19 an, e li ti deza fini fer aranzman pou ki li marye avek Hazrat Bibi Sakina radiyallahu ta'ala anha. Vedir, Hazrat Imam Hassan so garson ti pou marye avek Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu so tifi. Vedir de frer, kouzin avek kouzinn ti pou fer nika. Alor, li finn demann permision pou partisip dan lager. Dan sa moman la, li dir, "O tchatcha, les mwa osi partisip dan sa lager la, pou mwa osi mo kapav gagn darja shahadat." E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, si enn dimoun kone ki valer ena dan letan li shahid dan fi sabilillah, letan li finn shahid, li pou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala. Li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, refer mwa vinn dan dunya, a sak fwa ki mo pou shahid, mo pou darja pou pli ogmante." Me shahid isi, li pa ve dir ki ou trouv enn non-mizilman pe marse, ou al lager kont li. Sa pa ve dir ki si ou trouv ou lennmi, sa ve dir ou pran sab ou pou touy li. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, o ka obliz ki ou lavi an danze lerla. Me dan enn pei kot nou pe viv, nou lavi pa an danze, alor li pa zis ki ou pou al lager kont bann kafir. Alor, Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn dir li ki, "O mo garson, ki se tomem mo souvenir mo gran frer, kouma mo pou kapav donn twa permision pou al lager dan sa batay la?" Me Hazrat Qasim radiyallahu ta'ala anhu finn insiste ki ziska ki Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn donn li permision pou al lager. Kan finn ariv devan larme Yazid, li finn dir, "Mwa se Qasim bin Hassan bin Ali, ninport kisannla zot oule, anvway zot pou lager avek mwa." Alor, Amr bin Saad finn dir enn gran zeneral de ger ki ti trouv dan Lasiri, ki ti abit dan Lasiri, ti apel Arzak, li finn al lager kont Arzak. Vedir Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, so garson, finn al lager avek Arzak. Arzak finn reponn, li dir, "Li enn dezoner pou mwa, pou mo lager avek enn zanfan." Alor, Ibn Saad finn dir li, "Pa panse ki li enn zanfan, se de garson Hazrat Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, e Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, so garson, se Sher Khuda, lion, kouma nou dir, Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu." Arzak finn dir ki mo pa pou ale, mo pou anvway mo kat garson ki dan enn ti moman mem zot pou sot likou pou amene. Zot pou sot likou Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, so garson. Me dan kelke minit mem, Imam Qasim radiyallahu ta'ala anhu, garson de Imam Hassan radiyallahu ta'ala anhu, finn touy sa kat so garson la, e enn apre lot, li finn touy bann la, e answit, li finn lager avek papa, vedir li lager avek kat garson, li touy bann la dan kelke minit. Aster Arzak, papa finn vini, li finn touy li osi fasil. Koumsa mem, Hazrat Imam Qasim radiyallahu ta'ala anhu finn touy enn lot plizier bann solda de Yazid, li finn touye. Imam Qasim radiyallahu ta'ala anhu finn galoupe, li vinn kot latant Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Li dir, "O mo tchatcha, mo pe gagn swaf." Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, larm dan so lizie, li finn konsol Imam Qasim radiyallahu ta'ala anhu e li dir ki, "O mo garson, ale, delo de Kawsar pe atann twa." Vedir, li donn li enn indikasion ki, "O mo garson, al lager, letan to pou shahid, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn twa delo de Ab Kawsar, li pou donn twa delo de pwi de Kawsar." Alor, Imam Qasim radiyallahu ta'ala anhu finn fer so dernie salam pou so fami e li finn kontigne lager. Alor, Ibn Saad finn ordonn pou anserkle li afin ki li pa kapav lager, e parski ti bien difisil pou zet li anba, vedir pou lager avek li. Dan sa fason la mem ki Hazrat Qasim radiyallahu ta'ala anhu finn kontigne lite ziska plis ki 27 blesir li finn gagne e finalman li finn tonbe depi dan so seval, e par sa mem li finn shahid, ki avan li shahid li finn kriye ki, "O mo tchatcha, vinn atrap mwa." Li dir, o Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu pe galoupe, pe vinn atrap so lekor, me Hazrat Qasim radiyallahu ta'ala anhu dan lebra de Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ki li finn shahid. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Deziem, shahadat de Hazrat Abbas ibn Ali radiyallahu ta'ala anhu. Hazrat Abbas bin Ali radiyallahu ta'ala anhu, limem ti atrap pavion de Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Kan li finn trouv bann zanfan dan latant san enn goze delo, alor li finn demann permision pou al sers delo depi larivier Fourat. Alor, li finn pran so seval e li finn resi travers sa lalinn la, de bann lennmi, li finn ariv kot larivier Fourat. Limem personelman ti pe gagn swaf, me li pa'nn finn bwar delo, li dir ki kouma mo kapav bwar delo kan lafami de Ahl Beyt swaf, zot lagorz sek. Alor, li finn ranpli so gargoulet delo e li pe retourn ver latant. An semin, bann lennmi finn aret li e finn lager avek li ziska bannla finn sot so de lebra. Me li finn tenir sa gargoulet la avek so labous, me lennmi finn lans plizier bann fles ver so gargoulet e sa gargoulet la finn perse. Finalman, enn gout delo pa finn resi ariv dan latant de Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Dan sa fason la ki Hazrat Abbas bin Ali radiyallahu ta'ala anhu finn shahid, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Shahadat de Hazrat Ali Akbar radiyallahu ta'ala anhu. Hazrat Ali Akbar radiyallahu ta'ala anhu, garson de Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, ti ena 18 an, e li finn demann permision avek so papa pou al lager kont bann Yazid. Alor, Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn get li avek lamour e lafeksion, e li finn dir, "O mo garson, kouma mo kapav donn twa permision pou al lager pou donn to lavi?" Alor, sa zanfan la finn reponn, li dir, "O papa, les mwa ale, parski bannla, li pa bizin lezot, alor mo kouzin fini ale, alor les mwa osi ale." Me Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, li dir ki, "O mo garson, dan plas twa, twa ale, les mwa, mwa ale." Me Hazrat Ali Akbar radiyallahu ta'ala anhu finn dir ki, "O mo papa, tank mo ankor vivan, mo pa pou kapav les ou gagn okenn taklif. Alor, donn mwa permision pou al dan Jannat, pou mo kapav zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e Hazrat Fatima radiyallahu ta'ala anha e Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu e plizier bann manm de lafami de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam." Mem zot lavi an danze, garson la ki finn dir ki, "O mo papa, kouma mo kapav les ou lager dan mo prezans, kouma mo kapav les ou gagn permision, kouma mo kapav les ou gagn bann blesir dan ou lekor dan mo prezans?" Alor, li finn aksepte, li, li gagn sa bann dimal la, me li pa finn aksepte Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu gagn dimal kan li ti vivan. Me azordi, get ki leson bann Ahle Beyt donn nou, ki fer zot hifazat, gid zot mama, gid zot papa bien, me azordi, sitiasion mousalman ki'nn vini, letan mama la, papa la finn get ou bien, me letan finn ariv enn moman kot bannla finn vinn vie, alor ou pran zot, ou met zot dan enn home, ou met zot dan enn kouvan, kouma nou dir, ni ou gagn traka, ni ou ena pou al lav zot, me samem mama, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki enn dimoun, letan li pran nesans, li tipti, li pena lespri, li zot lespri zanfan, li grandi, li gagn lespri, me ariv enn sertenn laz ki so lespri retourn kouma zanfan. Alor, parfwa arive ki enn mama, enn papa, li koz bann kiksoz deplase, oubien enn mama, enn papa, li kriye, oubien enn mama, enn papa, li fer bann kiksoz, me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, mem Allah subhanahu wa ta'ala dir pa fer ouf. Letan samem mama, papa, ou ti tipti, li ti pe lav ou, li ti pe okip ou, li ti pe bengn ou, li ti pe donn ou manze, li ti pe fer tou pou ou. Me ou, letan ou'nn vinn gran, ou'nn gagn madam, lerla ki'nn arive, ou dir, "Non, mo pa pou al lav mo mama, mo pa pou al lav mo papa, parski santi pi." E si ou pou lave, si ki ou pou fer, ou pou bwar ou labous. Me samem mama, samem papa, letan ti pe lav ou, pa ti pe met dan sa labous la. Mem letan ti pe lav ou, pa ti pe met nanye kot labous. Mem bann oulama kiram dir ki sa se beadabi pou enn zanfan, vedir li enn move manier pou bann zanfan ki letan zot okip zot mama, zot okip zot papa, zot bwar zot labous, zot bwar zot nene. E dir, mem zot pe okip zot mama, mem zot pe okip zot papa, alor pa met mem sa riban la, pa atas ni zot labous, ni zot nene, parski sa se enn gran beadabi. Me listwar ki nou gagne dan Meydan al-Karbala, me kouma nou gete azordi, se pa sa. Alor, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, so garson, finn demann permision avek Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu pou li al lager e li pou al zwenn Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan Jannat. So nani, so nana e plizier bann manm de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Finalman, Hazrat Ali Akbar finn resi gagn permision avek Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Kan li finn prepar li pou lager, Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu avek so prop lame finn fer li asiz lor seval e li finn met so kas lor latet, vedir enn sapo lor latet, e li finn donn li lepe, e li finn donn li pik dan so lame, e zenn Ali Akbar ki ti ena 18 an, finn get so lafami pou enn dernie fwa, so mama, so papa e so lafami, li fer zot salam, e li finn al ver batay. Enn zenn gerye ki ti resanble Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn ariv devan larme Yazid. Alor, letan li finn ariv devan larme Yazid, larme Yazid finn panike parski zot finn trouv koumsi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pe vinn devan zot. Alor, me dounia so gourmandiz finn les zot fer saki ti dan zot dezir. Alor, pou tante avek bann kiksoz materyel, zot pa finn gagn ezitasion, zot finn koumans lager avek Hazrat Ali Akbar radiyallahu ta'ala anhu. E a sak fwa ki Hazrat Ali Akbar radiyallahu ta'ala anhu dir, "Eski ena kikenn pou lager avek mwa?" Alor, malgre ki depi 3 zour, zot pa finn manze, ni zot finn bwar, alor li finn kontigne lager avek larme Yazid, li finn gagn kouraz pou lager kont larme Yazid. E enn par enn, Ali Akbar inn koumans touy bann larme de Yazid. Finalman, Ibn Saad finn redonn lord, li dir anserkle li e koumans lans bann pik e bann fles ziska Ali Akbar osi finn shahid, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aster, seki pli sokan, se shahadat de Hazrat Ali Asghar radiyallahu ta'ala anhu. Hazrat Ali Asghar radiyallahu ta'ala anhu, li osi, li garson de Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, ki li ti ankor ti bebe li. Li ti pe ankor bwar dile avek so mama. Alor, telman li finn akable par swaf ki so lagorz finn sek, mem lavwa pou plore li pa ti ena. Alor, so mama osi pa ena dile, pena dilo kouma pou prodwir dile. Finalman, li finn demann Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, li dir, "O Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, pran sa zanfan la, al devan Yazid, larme Yazid, e dir larme Yazid, eski gagn pitie pou sa zanfan la, parski sa zanfan la pa finn fer ou nanye." Me malgre ki Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ti kone ki larme Yazid, ki zot pena raham, zot pena pitie, alor li finn amenn enn group bann madam, e Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn dir larme Yazid ki sa zanfan la pa finn fer zot nanye li. Se zot bizin mwa, alor gagn pitie lor sa zanfan la e gagn pitie lor sa bann madam la. Alor, larme Yazid san pitie finn koumans lans fles lor Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, e enn fles finn pik lor likou Hazrat Ali Asghar ki ti ankor ti bebe, e dan sa fason la osi, li finn shahid, e Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn ferm so lizie, lev so latet ver lesiel, e li finn dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, aksepte sa ti sakrifis ki mo finn fer dan semin Allah subhanahu wa ta'ala." E li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, mo satisfe avek twa." E dan sa fason la, ki Ali Asghar ki ti ankor ti bebe, ki li shahid, li finn gagn enn fles ki pik dan so likou. Alor, Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, li koumans fer bann preparasion pou fer enn konba final. Apre ki plizier bann Ahle Bayt finn shahid, mintnan finn ariv tour de Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Li finn atas amama Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan so latet, li finn pran sab de Hazrat Ali radiyallahu ta'ala anhu, e li finn pran bouklie de Hazrat Hamza radiyallahu ta'ala anhu. Apre ki li fini abiy li pou al shahid, li finn fer enn diskour ant manm de lafami de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e li finn konsey bann la pou pran pasians. Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu e so fami, zot bien sagrin, e samem dernie salam ki Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn fer pou so bann fami. Kan Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn mont dan sa plas kot nou apel Meydan al-Karbala, li finn fer enn diskour avek larme Yazid e li finn averti bannla ki zot dan erer. Me malgre sa, larme Yazid ti aveg par loner, li ti aveg par larzan, zot pa'nn finn pran an konsiderasion tou sa ki Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn adres avek zot. La nou gagn enn lide. Letan nou ouver soura 2, soura Baqara, letan nou ouver soura Baqara, verse 10, nou pou trouve ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا." Letan ou ena enn maladi dan ou leker, alor, si ou pa fer tawba, ou pa repanti, sa maladi la ogmante a limem. Be parey koumsa mem, letan ou'nn finn tante avek dounia, mem pou amenn pou dir ou bon kiksoz, ou pou tann li dan enn kote zorey, ou pou tir li dan lot kote zorey, li pa pou desann dan leker. Sa ki arive sa, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Mo met sele dan sa leker la, ki bon kiksoz pa pou penetre dan sa leker la." Vedir ou pou tande ou, mwazinn pe kriye, pe kas lagorz, pe dir, "Hayya ala sala," ou pou tande ou, ou pou tir li lot kote, li pa pou fer okenn lefe lor ou. Bann dimoun pou donn ou dawat, vinn al namaz. Ou pou tann li dan enn kote zorey, ou pou tir li lot kote. Bann dimoun pou donn ou dawat, vinn aprann din al-Islam. Ou pou tann li ou, me selman li pa pou fer okenn lefe dan ou, li pou sorti dan lot kote zorey, li pa pou penetre dan ou leker. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala pa fer nou vinn parmi sa bann kalite dimoun la. Alor, larme Yazid finn tante par loner, finn tante par larzan, alor zot pa'nn pran okenn konsiderasion ki Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn adres avek zot. Alor Ibn Ziyad finn anvway enn gran solda sirien pou lager avek Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. E sa solda la ranpli de lorgey, gran nwar, kouma nou dir. Alor, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, li'nn pran so prop sab, li finn pran so sab, e mem linstan ki Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn vini, alor, kouma nou dir, enn klindey, Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn touy sa gran solda de Sirien la. E plizier gran solda finn vini, me Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, malgre ki ti swaf, ti fin pandan 3 zour, li'nn finn touy sa bann gran, gran solda la, e li'nn finn lager avek zot ziska li'nn finn touy enn par enn. Letan Ibn Saad pe obzerv sa, pe trouve ki kouraz Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu otan li ena, malgre ki li pa'nn finn manze 3 zour, me malgre ki li pa'nn finn bwar delo 3 zour, bann la inn finn koumans kalkile, be si ti donn zot manze oubien ti donn zot bwar, be ki kalite kouraz zot ti pou ena? Alor Ibn Saad pe obzerv kouraz de Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Ena pe trouve ki si pou lager enn par enn avek Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, alor fasilman Imam Hussein pou touy tou enn par enn. Alor donk Ibn Saad e lezot bann sef finn panse ki atak Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, meyer fason se anserkle Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, e meyer fason se anserkle Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu e lans bann fles lor Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Alor, zot finn anserkle Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu e zot finn bles antie lekor de Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, mem so seval pa'nn finn kapav bouze enn pa, telman li finn blese avek bann fles ki larme Yazid finn anvwaye. Alor, dan sa soufrans la mem, enn malfeter finn vini e li finn lans enn fles lor fron mubarak de Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Alor, Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala finn gagn anviron 72 blesir dan so lekor e li finn tom anba, e dan sa moman la mem, enn lot solda finn anter enn pik dan lestoma de Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Alor, Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn tom dan sajda, e dan sa moman la, enn solda nome Nadir ibn Karsha finn apros avek Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu avek lintansion pou separ likou Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, vedir pou separ so latet avek so lekor beni, me so lame finn koumans tranble. Sa personn ki apel Nadir ibn Karsha, so lame finn koumans tranble. Alor, so sab finn sap dan so lame, finn tonbe, e finalman, latet de Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu finn et dekapite par Kulli bin Yazid, ve Shabbil bin Yazid ou Shimr. Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu vinn le dernie shahid lor later de Meydan al-Karbala, se enn vandredi 10em Muharram al-Muharram, e Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu ti aze de 56 an, 5 mwa e 5 zour. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. E sa shahadat de Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Vedir dan 10em Muharram al-Muharram, e kisannla finn separ likou de Hazrat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu, se Kulli bin Ziyad. E inshallah, sa enn tipe apropo levennman de Meydan al-Karbala, e inshallah, demin nou pou explik apropo evennman mirak de shahadat Imam Hussein radiyallahu ta'ala anhu. Tou letan nou finn aprann dan Meydan al-Karbala, nou finn aprann sa, aprann sa, aprann sa, me apre ke Meydan al-Karbala, letan nou pou demande, personn pa konn nanye. Inshallah, demin, nou pou pran sa size la, apre evennman Karbala, kouma sa latmosfer la ti ete, ki bann halat, ki bann sitiasion ti vini pou bann kafir. Inshallah, demin nou pou kontigne sa. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.